Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj nej tuaj xauj kuv cov liaj. Kuv coj nej tuaj saib kuv cov liaj, liaj zoo tiag tiag li na. Cov liaj no kuv cov na, kuv no yog kuv cov ua si no, zoo tshaj plaws na. Ob peb zes no puag tim no thiab, muaj ib zes hauv no xwb, ib zes hauv no xwb, tsis tau khoom qhib, qhib tau tsawg tsawg xwb, tsis tau khoom qhib na. No, tim no peb ub peb los no si na, ua ib xyoos tau 40 hnab xwb, 40 hnab tab sis mas cov liaj no tsis muaj dej es ua lub sij ntuj nag xwb na. Yog hais tias muaj dej ces ua ib xyoos ces, ib xyoos ib xyoos los sis ob cim ces yus yeej txaus yuav noj lawm os, tiam sis mas tsis muaj dej na, tsis muaj dej, ua tau ib cim xwb na. Zoo tshaj plaws li, nej saib, loj li loj hauv paus mas ntug ntug xwb, zoo tshaj plaws. Cov liaj no mas zoo tiag tiag li lauj, liaj mas zoo li no xwb lauj, ntsuab xiab xwb na. Cov no mas yeej tsis tso tshuaj li na, yeej tsis tso tshuaj tsis tso chiv li na, tab sis mas zoo tshaj plaws li. Yog tias yus cov liaj zoo li no ces xav ua thiab. Peb muaj liaj ces yog ua liaj li no mas thiaj li xwb na, yog ua teb ces khwv heev li na. Ua liaj mas kuj khwv thiab tab sis mas khwv me ntsis thaum uas yus laij liaj thiab yus cog xwb na, khwv thaum me ntsis thaum ko xwb na. Uas yog thaum yus cog tag ces tsis fab na, tsuas yog luaj ntug luaj ntsws liag me ntsis xwb na. Liaj no tsawg tsawg thiab xwb tab sis mas ib zes, zes loj loj no pem na, zes loj no pem ces muab ib zes no pem ces tau 20 hnab na. Ib zes no pem ces tau 20 hnab os. Kuv twb thu ob cim lawm na, ces ob cim ces tau 80 hnab na, ces tab sis tsis tshua muaj dej ces xyoo no ces kuv ua lub sij ntuj nag xwb, lub sij ntuj qhua ces kuv tsis ua na. Ces kuv coj peb los saib li no xwb na. Hauv no tseem npaj hais tias yuav qhib ntxiv lawm puag nrad thiab no. Tej no yeej zoo ua tag nrho li na, tab sis tsis tau muaj sij hawm qhib tsis qhib xwb na. Ntawd kuv coj peb los saib li no xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj video. Nyob zoo na.